Mi nombre es Viviana Yauni, soy presidenta del Parque Ecológico Urbano de Río Cuarto y hoy los invito a conocer este espacio que trabaja muchísimo por la preservación del medio ambiente, por el cuidado, por la concientización. Nosotros recibimos animales de fauna silvestre, los rehabilitamos y trabajamos por su reinserción en su hábitat. Bueno, el parque tiene 32 años de vida. Es un espacio que recibe animales de fauna silvestre que vienen por decomisos, razonamientos, víctimas de maltrato, víctimas de mascotismo, siempre procedentes de la provincia de Córdoba, a través de un procedimiento que se hace en conjunto con el Ministerio de Ambiente y Policía Ambiental. Ellos, nos consultan cuando hacen un procedimiento y cuentan con animales para ingresar al centro, nos consultan si tenemos viabilidad para recibirlos. Nosotros analizamos con el equipo veterinario y de cuidadores en el parque y en función de las condiciones en las que nos encontramos, recibimos a estos animales, los que son derivados a clínica. En clínica se les hace todos los análisis veterinarios, sanitarios, se los evalúa conductualmente también y ahí el equipo técnico veterinario junto con los cuidadores de cada área determina de acuerdo al animal si el animal queda en clínica o puede pasar a lo mejor a un recinto para ser trabajado luego para su posterior reinserción en su hábitat. Desde ya vamos a cumplir 6 años en el parque que todos los animales que han ingresado a fauna silvestre se han trabajado para reinsertarlos en su hábitat. No se han ingresado ejemplares a planta estable. Hoy los animales que están en planta estable son solamente aquellos que no pueden volver a su ambiente natural por muchos motivos. Algunos porque sus condiciones sanitarias no se los permiten, porque les faltan, por ejemplo, en algunos casos como en los pumas, garras o dientes para poder cazar o defenderse. En otros casos porque a lo mejor tienen un comportamiento que no sería el adecuado para liberarlos o reinsertarlos, porque buscarían al hombre. Buscarían alimentarse a lo mejor bajando un pueblo o a una granja o algún lugar donde hay humanos, en donde ahí se pone en riesgo no solamente al humano sino también al animal. Todas esas cuestiones se evalúan y se trabajan. Nosotros tenemos una línea muy fuerte en el parque desde los últimos años, en donde consideramos que los animales prácticamente todos están en condiciones de reinsertarse y por eso estamos trabajando. Son muy pocos los casos y en los casos en los que a lo mejor no puede llegar a reinsertarse se trabaja con otros centros para ver cuál es el lugar adecuado y el que está en mejores condiciones para recibirlo. No cualquier centro puede recibir cualquier animal ni trabajarlo. Nosotros hoy somos uno de los pocos centros del país y te diría el único de la provincia que trabaja lo que sería la recuperación, por llamarlo de alguna manera, del puma para reinsertarlo en su hábitat. Hoy somos el único centro en la provincia que estamos recibiendo pumas y reinsertándolos en su hábitat natural. También zorros, gatos monteses, muchas aves, siempre hablando de fauna silvestre.
Ujú.